Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Wo die Schalen sausen in den Schacht hinein, wo der rote Himmel glüht im Feuerschein, wo die Häuser grau und hell die Herzen sind. Dahin geht mein Sehnen, bis ich Ruhe find. Także proszę zobaczyć, jak tutaj cmentarz wyglądał w 2003 roku. Także to był ubór zupełnie. No i tutaj nasze prace. Wo der Kumpel schaut dem Tod ins Angesicht, wo die Mädchen Dzisiaj jest ta najważniejsza uroczystość, z powodu której to wszystko się dzieje. Przed nami, za nami są wycieczki, są wystawy, są warsztaty. Przed nami jeszcze wystawa, która to wszystko razem podsumuje. No i mamy nadzieję, że bez poślizgów, bez żadnych przygód ukaże się książka o Kalidzie. To nasze, że tak powiem, no najważniejsze dzieło, chociaż powstaje w ukryciu. I tu muszę powiedzieć, że to jest bardzo przyjemne doświadczenie, praca przy tej książce, ponieważ chciałam zgromadzić zdjęcia wszystkich dzieł Kalidego, które są, i ta korespondencja z ludźmi, którzy cudów dokonują, żeby dla nas porobić te zdjęcia w jakichś dziwnych zakątkach. Także cieszę się, że będzie również wystawa, bo będzie można opowiedzieć właśnie wręcz historię, jak te zdjęcia niektóre powstawały. Chciałam tylko powiedzieć, że jest to radość, że możemy się zgromadzić przy oryginalnym nagrobku, co na tym cmentarzu jest rzeczą niezwykle, jak powiedziałabym, rzadką. Tylko w tej chwili na szczęście wrócił nagrobek Beldona i ten nagrobek też stoi na swoim miejscu, ponieważ no, ze zdjęć pasowało nam ten sokół, który nie zmienił miejsca, jak i wszystkie elementy odnalezione tutaj na cmentarzu. Dzięki panu Bernardowi Klinikowi, który to sam jego zakład na własny koszt poskładał od 2005 roku, możemy się cieszyć tym nagrobkiem. Mieliśmy nadzieję, że się na dzisiaj jeszcze uda zmienić tablicę na bardziej, że tak powiem, przypominające oryginalną, bo zachowało się takie zdjęcie, tylko szalenie niewyraźne. Gdybyśmy nie mieli wątpliwości, co na tej tablicy pisze, to ona by już była. Natomiast jeszcze troszeczkę nam właśnie zajmuje ustalenie pełnych napisów. Przedstawia się, nazywam się Peter Langer ze Śląskiej Ferajny. Z przykrością muszę stwierdzić, że trafiliśmy, można powiedzieć, cufalowo na ten Friedhof, na ten Kirchhof ponad rok temu. I to mnie właśnie boli, że tacy ludzie jak nawet ja, który uważam się za wielkiego Ślązoka i którego dba o Geschichte Śląsko, a tak mało wiemy. Tak mało wiemy o swoich ziomkach, aby to powiedzieć, o wielkich ludziach tej ziemi, bo tak nas uczyli, taka była edukacja po 1945 roku, co nasze, co niemieckie, co śląskie B. Dzisiaj oddajemy zoca i też mnie boli, że w takiej ilości ludzi no wie o tym. I to nawet nasi Ślązocy, i to nie, że mam do nich wina, i no do całego systemu edukacyjnego, do całego systemu, że o takich ludziach się zapomina. Facet, który urodził się, nasz chłop, który urodził się w Kinnie City, nie ma tu nawet przedstawicieli władzy Kinnie City, to też mnie boli. Byłem dzisiaj rano złożyć mu też zoca tamkaj, on się urodził w Kinnie City, jest tabula.
no była ino nasza Kercka tam ze Śląskiej Ferajny. No ale tak jak mówię, najbardziej mnie boli to, że jest nas tak mało, albo tak mało ludzi naszych Ślązoków, ludzi, którzy tu mieszkają, ludzi, którzy tu już są, jakby to powiedzieć, ich ten heimat, a w sumie jest zapominane o takich wielkich ludziach. Dziękuję. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg. Ponieważ w latach 50. było tak zwane odniemczanie napisów, widzicie Państwo, że jest wiele napisów skutych i ludzie po prostu chcąc zabezpieczyć no, te klepsydry, te napisy i pamięć po swoich zmarłych po prostu wkopywali w ziemię. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Wo die Schalen sausen in den Schacht hinein, wo der rote Himmel glüht im Feuerschein, wo die Häuser grau und hell die Herzen sind, dahin geht mein Sehnenbild.